Ok, coj peb sawv daws tuaj txog thaj teb no lawm. Thaj teb no tseem tshuav dib, cov dib no mas ntxim qab heev li. Lub no tsis tau phua, tiam sis yog phua tau ces qab yam lub no na. Ces peb noj ua ke. Tuaj ua teb rau cov teb toj siab no mas cov dib no tseem tshuav ntau heev li. Lub caij hlais nplej mas noj tiag tiag, hlais ob liag peb liag noj ib lub dib los tau na. Nej saib, lub no ces ntshe kuv ib leeg yuav noj sab no kiag tag nrho ntag. Yuav tsum muab cov noob no pov tseg. Yog leej twg xav noj cov noob no los kuj tau, tiam sis mas feem ntau peb mas peb tsis noj lawm. Cov noob no yeej tsis muaj leej twg noj li os. Qhov no lam hais tias ib txhia nyiam noj xwb, tiam sis mas yeej tsis noj lawm. Noob dib, yog leej twg xav yuav noob dib los noob dib ntau li ntau teb chaws no. Hnub no ces kaum pov tseg xwb rau qhov dib ntau dhau lawm. Vim li cas dib thiaj ntau? Rau qhov tej teb no deb deb ces tsis muaj leej twg tuaj ev mus muag, yus tus tswv kiag los ev tsis tau mus muag li. Kawg yus cia yus tuaj noj no xwb. Saib zoo na, ntxim qab heev li os. Kuv thaij peb noj ua ke. Koj noj kom tag los? Kuv noj kom tag phab no li os. Noj nplaim dib loj luaj li. Nqhis nqhis ces tuaj noj kom tsim nyog. Txhais tau mas ntxim qab kawg lawm cov phooj ywg sawv daws nej cov saib na. Tsis yooj yim kiag, ua ntej yuav tau tuaj noj cov dib no mas tsis yooj yim kiag na. Qab kawg li. Cov no ntag, leej twg muaj zog ces ev mus txog tom tsev. Hnub ib kuv mus yuav nram tab laj na, ib lub 10 phav tiag. Ok, noj no xwb.